Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dedicate dis song to one of the biggest organizations na di wɔl, WEAAD. Yeah. Mano Crack on the beat. 91 Big Boy Pikin. H double tap, see the ball. Daily Days. 091. Yellow Flag Team is. Hallelujah. Come on now. WEAAD organization. Dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. WEAAD organization. Dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Dis na WEAAD, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na WEAAD, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Uza, wi nɔ de pan kapu kapu, WEAAD nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, WEAAD nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se WEAAD dɔn kam o. WEAAD na wi o. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se WEAAD dɔn kam o. WEAAD na wi o. WEAAD organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. WEAAD organization dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Big rɛspɛkt to di wan dɛn we mek WEAAD tinap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Kablay from the north, and to you, Shenge Pierre from the south. Admin Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Kablay from the north. Yu de sɛlibret yu batde January. Happy birthday in advance to you, Shenge Pierre from the south. Yu de sɛlibret yu batde December. Dis ɔganayzeshɔn de 3 years December 2022. Wi de tɛl wi mɛmba dɛn ɔl ova di wɔl, tɛnki. Yeah. WEAAD organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. WEAAD organization dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Lɛ mi tɛl yu wetin WEAAD dɔn du fɔ wi. Dɛn dɔn chenj layf insay di ol kɔntri. Nɔmba wan, dɛn de fid di po. Dɛn bil ɔs fɔ di afɛktɛd mɛmbas fɔ di flooding. Nɔmba tu, dɛn de pe skul fiz fɔ di wan dɛn we dɛn pipul dɛn invɔlv Salone disasta. Mi pipul dɛn, WEAAD dɔn kam fɔ ɛp ɛvribɔdi na dis kɔntri. Dɛn nɔ de pan pɔlitiks, neither tribalism. WEAAD organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. WEAAD organization dɔn kam fɔ promote di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. The Afri-Caribbean Festival is coming to Freetown, Sierra Leone from December 28th to January 2nd, 2023. Air Senegal has a special flight bringing the diaspora and international festival goers to this 6 days event. With music, culture, food, arts, heritage, and memorable moments at home in the motherland. If yu nɔ de rich na tɔŋ dis ɔlide, nɔ wɔri. If you're not traveling to Freetown for the holidays, don't worry. We've got you covered. Stream on Atlantic and enjoy arts, culture, music, heritage, and more. Relax, Join and enjoy the Afri-Caribbean Festival on Atlantic. Watch live and on demand from Freetown, Sierra Leone for prices starting at 10 US dollars. Scan the QR codes. Get your online event tickets now. The Afri-Caribbean Festival is promoting diaspora and local business connections as part of the festival. Diaspora and local businesses can also advertise their services and products for sale on Atlantic Network, as the festival events are streaming or later as video on demand. Dis na nyu tɛknɔlɔji we Atlantic Network de yuz fɔ strim di fɛstival. So, biznɛs entrepreneurs, contact atlanticmediatech@gmail.com. Scan the QR codes or go to streamatlantic.com, atlanticmediatech.com or arevea.com. That's arevea.com. Contact atlanticmediatech@gmail.com. Kam lɛ wi fri ɔp, fri ɔp. The Afri-Caribbean Festival is coming to Freetown, Sierra Leone from December 28 to January 2nd, 2023. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dɛdiket dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, WEAAD. Yeah. Mano Crack on the mix. 91 Big Boy Pikin. H double tap, see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team this. Hallelujah. Come on now. WEAAD organization. Dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. WEAAD organization. Dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Dis na WEAAD, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na WEAAD, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Oza, wi nɔ de pan kapu kapu, WEAAD nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, WEAAD nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se WEAAD dɔn kam o. WEAAD na wi o. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se WEAAD dɔn kam o. Ambulɛ mo na kushe, mo na adu. WEAAD dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon strit ya, Salone. Na in na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salone. Na in na wi yon. Wo, WEAAD. Ɛn if wi hɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek WEAAD go bifo. If wi hɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek WEAAD go bifo. Wɛl, pipul kin se compliment of the season. Sɔm ɔda pipul kin se api, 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 api Krismas ɔ Merry Christmas. Wɛl, i dipɛnd to aw yu want fɔ tɔk am. Difrɛn pipul gɛt difrɛn we aw i de tɔk sɔmtin. Wɛl, as wi de rɔn dɔŋ to di nyu ia, sɔm pipul kin ala se, "Merry Christmas," ɛn wetin igen? "Tɛl Gɔd tɛnki fɔ di layf," ɔ "Tɛl Gɔd tɛnki mi nɔ day." Wɛl, ɔda pipul kin se dat nɔ fayn bikɔs di wan dɛn we lɔs dɛn layf, yu nɔ bɛtɛ pas dɛn. Wɛl, frɔm we dis ia bigin to naw, ɔl di wan dɛn we lɔs dɛn layf, lɛ Gɔd fɔgiv dɛn fɔ dɛn mistek dɛn, ɛn lɛ Gɔd aksɛpt dɛn prea dɛn we dɛn bin dɔn mek. Wɛl, tin dɔn de apin. Mɔni, di nem mɔni na jɔs di sem, bɔt mɔni pas mɔni. Wi dɔn de si di US dɔla ɛn di leones, aw dɛn de tan. Yɛs, mɔni pas mɔni. Wi dɔn de si di Guinea franc ɛn di leones, aw dɛn tan. Mɔni pas mɔni. Wɛl, na so ye bak o. Prɛsidɛnt pas prɛsidɛnt. Wɛl, gud tin dɔn de apin. In 2014, wi si wi fɔma prɛsidɛnt, we wi de kɔl fɔma kiateka Ernest Bai Koroma, bin go ɛn mit wit di fɔma prɛsidɛnt ɔf Amɛrika, we na Barack Obama. Istri ripit insɛf o. As dis ia, wi si di prɛsidɛnt ɔf di United States bin invayt wi yon prɛsidɛnt, we wi kin kɔl kiateka. Wɛl, plɛnti pipul gɛt di we aw dɛn luk at dis. Interestingly, frɔm di State House Communication Department, dɛn se na bilateral relationship mitin dɛn go gɛt, exclusive mitin. Wɛl, ɔda pipul gɛt di we aw dɛn tagɛt da patikyula wɔd de. Ɔda pipul bigin fɔ drɔ kɔnklushɔn se, a, dis nɔto bɛtɛ tin. Bɔt di we aw pɔlitiks dɔn tan lɛk insay wi yad naw, di tɛm we Ernest Bai Koroma bin mit wit Obama, in yon pipul dɛn prez am, ɛn di ɔda wan dɛn se, a, nɔto bɛtɛ tin. Wɛl, Maada Bio dɔn mit wit Biden. In pipul dɛn de prez am, ɛn ɔda pipul se nɔto bɛtɛ tin. Wɛl, wi no se bot ɔf dɛn kɛr di grin, wayt ɛn blu, ɛn na wi kɔntri in nem dɛn flay ɔp. Bɔt di kwɛstyɔn we wi de aks tide, uswan pan dɛn ɔl tu briŋ rɛspɛkt fɔ wi kɔntri? Ɔ uswan pan dɛn ɔl tu we mek wi kɔntri gɛt rɛspɛkt na di ayz ɔf di United States? Wi de kam luk into di difrɛn stetmɛnt ɔf Obama ɛn Biden fɔ si usay ɛn usay wi kɔntri dɔn de du vɛri, vɛri wɛl, ɛn aw dɛn prez wi kɔntri in both ways, Barack Obama ɛn Biden. Bɔt way wi de west wi ɛnaji pan dis? Plɛnti pipul dɔn drɔ kɔnklushɔn ɔlrɛdi. Sɔm pipul dɔn drɔ kɔnklushɔn, bɔt nɔ ɔndastand. Sɔm pipul, in fakt, Maada Bio gi AYV exclusive intavyu. Wɛl, yɛs, dat na ɛksklisiv bikɔs na AYV nɔmɔ i gi da kayn intavyu de. So wi kɔl am ɛksklisiv. Wi dɔn yɛri wetin Maada Bio se, wetin dis mitin min fɔ am. Bɔt wetin da mitin de go briŋ kam fɔ wi? Ɔ wetin i go min to wi kɔntri? Ɔl ɔf dis, wi dɔn put am togɛda fɔ lɛ wi wach am kwik kwik wan ɛn si wetin ɛn wetin de go ɔn. Bɔt interestingly, wi go want fɔ go tru di difrɛn difrɛn tin dɛn we dɛn pipul ya so bin tɔk to wi difrɛn kiateka dɛn, Ernest Bai Koroma ɛn wi kiateka rayt rayt naw we wi gɛt, we na Maada Bio. Wɛl, nɔmali dɛn kin se, lɛ wi stat wit di wan we bin dɔn go, we dɔn du in yon ɛn i dɔn go. Lɛ wi yɛri wetin in yon bin luk lɛk, wetin i bin tan lɛk, wetin da mitin de bin min. Wi go gɛt fɔ go bak ɛn wach kwik wan Barack Obama in yon rimaks we i bin mek afta we i mit wit di Afrikan lida dɛn insay Mach 28, 2013, we na di tɛm da wan de we fɔma prɛsidɛnt ɔ fɔma kiateka Ernest Bai Koroma bin de na pawa. So lɛ wi tek wi tɛm ɛn go kwik kwik wan, lɛ wi wach, bikɔs a go want fɔ lɛ yu si sɔm ɔf di tin dɛn ya. Lɛ yu no se nɔto mi mek dis tin, na rid a de rid, ɛn a de rid am frɔm di intanɛt, stret frɔm usay dɛn kɔl am, White House. Yɛ. So lɛ a mek am fɔ yu. So yusɛf sɛf, as a de rid, yu go si am big big wan. Mek a nɔ mek ɔp dis tin, bikɔs a nɔ go want fɔ mek ɔp am at ɔl. Lɛ a mek am lɛ i big. So misɛf sɛf we a de rid am, a de si am fayn. Ɛn yusɛf we yu de wach, yu de si am fayn. Gud. A tink dis wan naw yu go ebul fɔ si am. Yu go ebul fɔ si dis. So wetin wi de du? Lɛ wi projɛkt. Wan, tu, tri, go. Remarks by President after meeting with African leaders. Dis wan na in 2013. Oke? So a go gi yu, lɛ yusɛf, yu go fɛn am if yu want. Lɛ a jɔs si aw a go taytul am. Oke. Dis wan pas a sɛn link fɔ yu. Interestingly, pipul dɛn de we bin dɔn de analayz dis bifo. So lɛ wi tek wi tɛm ɛn go into dɛn difrɛn tin dɛn ya so. Lɛ wi si. A nɔ de rid ɔltin bikɔs i langa, bɔt a go tek smɔl smɔl tin dɛn. Lɛ wi stat wit dis. Dɛn se White House. Lɛ wi si. A go want fɔ kɔnt am fɔ yu. Lɛ yu si ɔltin. So yu go no se na ɛgzaktli dat a de tray fɔ rid, yɛ? Lɛ a projɛkt am dis we fɔs, lɛ yu si am. Oke, so yu dɔn si am ɔlrɛdi. Sɔntin de we lɛf awt frɔm dis say. Lɛ a briŋ am kam bak fɔ yu, lɛ yu si am. Oke. So, speech and remarks. White House, Office of Press Secretary, March 28, 2013. For immediate release. Dis kɔmɔt frɔm White House, oke? Bɔt if yu jɔs de jɔyn wi, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program. And as well, if yu de jɔyn wi fɔ di fɔs tɛm, nɔ fɔgɛt fɔ subscribe to this particular channel. Oke, so lɛ wi si. Wi de rid o. Remarks by President after meeting, for immediate release, ɛnti. Cabinet Room. A want fɔ rid wit yu ɛn a want fɔ lɛ yu si wetin exactly a de si. Okay, so now I don't know Cabinet Room. Okay, so naw a kin gɛt am so, ɛn dɛn i kin gɛt mi exactly wetin a want. Lɛ a wach egen. Yɛs. Okay, so wi go. Di prɛsidɛnt, a de rid di fɔs 1, 2, nɔmba 3, nɔmba fɔs 1 ɛn 2 paragraf, we dat exactly speak directly to the country. And interestingly, pan dis sɛkɔn stetmɛnt ɔ sɛkɔn paragraf, dɛn tɔk directly, ɔ di fɔs wan, in fact. Lɛ wi rid, lɛ wi rid, lɛ wi nɔ tɔk ɛnitin. The President: Well, it is a great pleasure to welcome four leaders from Africa, all of whom are doing extraordinary work. So i se in very much api, yɛ, in gladi fɔ mek i go ebul fɔ wɛlkɔm dɛn lida dɛn ya so frɔm Afrika, bikɔs dɛn de du wan kayn wok we i kayn at fɔ si, extraordinary. I kayn at fɔ si. So plis, una fɔgiv mi, a de tray fɔ put di Inglish pan di Krio. Dɛn se di wok we dɛn lida ya, dɛn fo lida dɛn ya so de du, i extraordinary. Ɛn 2013, udat bin actually de na pawa? Na Ernest Bai Koroma. So Barack Obama se in gladi fɔ mit wit dɛn fo lida dɛn ya. Wi de kam no udat na dɛn fo lida dɛn ya. Nɔmba 1, President Sall from Senegal, President Banda from Malawi, President Koroma from Sierra Leone, and Prime Minister Neves from Cape Verde. So na di fo lida dɛn dis we i bin mit wit insay 2013. Ɛn i se in gladi fɔ mit wit dɛn bikɔs ɔf di wok we dɛn de du. Dɛn wok dɛn, i at fɔ si. Yɛ, i at fɔ si di kayn wok we dɛn bin de du. So lɛ wi go to di sɛkɔn paragraf. Yu ɔlrɛdi de si am. Lɛ a jɔs highlight di sɛkɔn paragraf so yu go no exactly usay a de. I se di rizin, naw i de tɛl yu way i mit wit dɛn. Afta we i dɔn tɛl wi se di wok we dɛn de du, i at fɔ si. Naw i de tɛl wi se di rizin way i mit wit dɛn, na di kwɛstyɔn da wan de. I se the reason that I'm meeting with these four is they exemplify the progress that we are seeing in Africa. So in other words, i se i de mit wit dɛn bikɔs di kayn progrɛs we dɛn dɔn de mek Afrika de gɛt, na vɛri, vɛri gud sɔntin. I de mek dɛn de rili tray fɔ push fɔ lɛ Afrika go rili go bifo. Oke? Duya, i se all of them have had to deal with some extraordinary challenges. I se yɛs, ɔl ɔf dɛn fo dɛn ya so we a de mit so, i se dɛn gɛt chalenj we dɛn dɔn de mit along the way as dɛn de go ɔn wit dɛn wok. I bigin wit di fɔs kɔntri. I se Sierra Leone, we wi kin kɔl wi yad. I se just 10 years ago was in the midst of as brutal a civil war as we have ever seen. I se, bɔt 10 years ago, Salone bin gɛt wan kayn wa we i bin bad ɔf, i bin brutal, i bin fearful. Da kayn wa de we wi bin gɛt insay di kɔntri. I se, na tin dis we yu yay nɔ go want fɔ si. I se i bin rili, rili brutal. I se, and yet, now, lisin o, and yet, now, we have seen consecutive fair and free elections. I se, bɔt wet, i se, ivin we dɛn dɔn go tru da wan de, i se, naw, wi dɔn de si se ilɛkshɔn afta ilɛkshɔn, i dɔn de fri ɛn fair. Yu ɔndastand, ɛ? Dat di ilɛkshɔn we dɛn dɔn de du, di tɛm we Ernest Bai Koroma, we Tejan Kabbah ol da ilɛkshɔn de, di tɛm we Ernest Bai Koroma ol di ɔda ilɛkshɔn. I se wi dɔn de si se di ilɛkshɔn insay di kɔntri, i fri ɛn fair. And under President Koroma's leadership, we have seen not only good governance, but also significant economic growth. I se, even with all of this, nɔto jɔs fɔ di ilɛkshɔn o. I se ɔnda dis prɛsidɛnt, we na kiateka Ernest Bai Koroma, fɔma, i se ɔnda in yon lidaship, i se wi na Amɛrika, wi dɔn de si se nɔto onli gud gɔvanans o, we wi dɔn de si gud, wi nɔ onli de si gud gɔvanans frɔm da kɔntri de, di we aw pipul dɛn de tɔk frili, di we aw pipul dɛn de du ɔda tin dɛn, nɔbɔdi nɔ de du dɛn ɔl kayn tin, free of speech, ɔl kayn tin. Wi se wi gud gɔvanans, wi dɔn de si gud gɔvanans. I se nɔto jɔs dat o. I se, bɔt wi ɔlso dɔn de si aw di ikɔnɔmi dɔn de go bifo. Dis na wetin Barack Obama tɔk bɔt Ernest Bai Koroma as i bin wɛlkɔm Ernest Bai Koroma insay White House. I se, when you talk about, oke, dɛn naw i go to ɔda kɔntri, we na Malawi. Afta Malawi, i go to ɔda kɔntri, we na Senegal. Afta dat, i go to Cape Verde. Afta dat, i diskɔs ɔda tin dɛn. So basically, dis na bin wetin i gɛt fɔ tɔk bɔt Sierra Leone. Oke, dis na Barack Obama, wetin i bin tɔk bɔt di fɔma kiateka. So of course, plɛnti pipul gɛt dɛn yon we aw dɛn luk at dis ol tin. Bɔt dis na bin Barack Obama in yon, we i tɔk bɔt Ernest Bai Koroma. So wetin wi de kam du naw? Wi de kam go to di most recent wan. Lɛ wi as wɛl si wetin Biden, interestingly, Biden na bin Barack Obama in yon bɔbɔ. Yɛs, na bin in bɔbɔ. In other words, di tɛm we Ernest Bai Koroma mit wit Barack Obama, Biden na bin di vays prɛsidɛnt, di dɛpyuti kiateka fɔ Amɛrika. So naw, lɛ wi kam go naw ɛn wach wetin dɛn tɔk bɔt dis patikyula mitin we dɛn ol wit dis wi kiateka rayt naw. Lɛ wi kam rid am. Lɛ wi si if wi kin ebul fɔ rid am kwik kwik wan. Lɛ a jɔs progrɛs am go ɔp smɔl. Yɛs, go ɔp, go ɔp, go ɔp. Oke, ste de. Lɛ wi si if i kin sho frɔm de. Oke, ol ɔn, ol ɔn. Una jɔs ol ɔn kwik. Lɛ a arenj di tɛks kwik wan, so yu go si am bak fayn wan. Gret. Nɔ, i nɔ gret it. So mek dis so, kɔnt am so, mek am so, go dɔŋ. So wi de kam luk naw wetin Biden tɔk bɔt dis wi yon, way i kɔl dis tɛm arawnd, way i kɔl wi kiateka. Na in wi de kam luk naw so, fayn, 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 fayn wan. So naw lɛ wi projɛkt. Ɛn lɛ a rid ɛgzaktli wetin dɛn se. Dis egen na ɛgzakt excerpt frɔm di mitin. Yɛ, na di mitin dɛn nɔmɔ a de tray fɔ rid. I se, readout of meeting between President Joseph R. Biden Jr. and the President of the Democratic Republic of Congo, Gabon, Liberia, Madagascar, Nigeria, and Sierra Leone. Dis na di kɔntri dɛn we i mit wit. So na ɔlmos in ɔl. Lɛ wi si. And the president of Democratic Republic of Congo, Gabon, Liberia, Madagascar, Nigeria, and Sierra Leone. Six African countries. Six African countries. Pliz, una nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program. Lɛ ɔda pipul dɛn ɛnjɔy wetin ɛn wetin dɛn go du. So naw, lɛ a tek fɔs di tɔp, bikɔs dis wan, i nɔ luk bɔku. Lɛ a rid am, yɛ? Nɔmba 1, i se statement and releases. President Joseph R. Biden Jr. met December 14 with President Felix of the Democratic Republic of Congo, President Ali Bongo of Gabon, President George Weah, Liberia, President Andry Rajoelina of Madagascar, President Muhammadu Buhari, Nigeria, President Julius Maada Bio, Sierra Leone, fɔ diskɔs, lɛ a rid am in English, to discuss their country's upcoming election in 2023 at this critical time for democracy globally. So naw i se i mit wit ɔl ɔf dɛn pipul ya so frɔm siks African kɔntri fɔ mek dɛn tɔk bɔt di ilɛkshɔn dɛn we de kam insay 2023. Fɔ dis tɛm ya so rayt naw, we wi de tɔk bɔt dimɔkrasi ɔl ova di wɔl. Yɛ? So i mit wit dɛn lida dɛn ya so. I se dis tɛm we wi de tɔk bɔt, oke, in 2023, critical time of democracy. Oke, i se dis as dɛn ɔl de tray fɔ ol ilɛkshɔn in 2023, we fɔ am, i kɔnsida se na kritikal tɛm fɔ dimɔkrasi ɔl ova di wɔl. Lisin na a critical time for democracy all over the world. I se President Biden reflected on the recent midterm elections, noting that the strength of resilience of American democracy was reaffirmed in the process that he reinforced the Biden-Harris administration commitment to working collectively to renew and defend democracy at home and abroad. So basically, i se di midterm ilɛkshɔn we dɛn bin ol, i se na wan kayn ilɛkshɔn da wan de we sho aw di Amɛrikan pipul dɛn kin stand ɔp fɔ wetin dɛn biliv ɔn, kin tinap tranga wan fɔ wetin dɛn biliv ɔn. Ɛn i se dɛn as Biden ɛn Harris, we na in dɛpyuti, i se insay dis tɛm, dɛn mek di kɔmitmɛnt we dɛn bin mek. In other words, dɛn tɛl di Amɛrikan pipul dɛn se dɛn go tinap tranga wan bay da prɔmis we dɛn bin mek, se dɛn go difɛnd dimɔkrasi insay Amɛrika ɛn ɔl ova di wɔl. Lisin o, way dis man fɔ tɛl dɛn pipul ya se, i tɛl di pipul dɛn se, way i fɔ tɛl dɛn se i rɛdi fɔ difɛnd dimɔkrasi insay Amɛrika ɛn ɛni say na di wɔl? Lisin o, bɔt a nɔ go de, a de du gud tin dɛn fɔ ɛp pipul dɛn. Dɛn instɛd ɔf yu tɔk bɔt wetin na gud tin dɛn arawnd, yu de kam tɛl mi se, a kɔl yu Sengbe Piɛ fɔ kam yu kam tɔk. Yu si mi we na di chif ɔf dis kɔntri, a rɛdi fɔ stand ɔp agens ɛnibɔdi we de fɔ sɛn pipul dɛn go nɛks wɔl. As a de ya so, a valyu ɛvribɔdi in layf. Nɔ, bɔt yu de tɛl mi se, na gud tin una de du. Yɛ, dɛn tin dɛn ya, at least dimɔkrasi insay, una rili dɔn de pruv se dimɔkrasi de go ɔn. Lisin o, lɛ a tek yu bak to anɔda stetmɛnt. Lɛ a kɛr yu go bak, lɛ a kɛr yu go biɛn egen. Lɛ a kɛr yu go to Obama. Ɛn lisin dis wan, wetin i se. I se, "The reason I am meeting with these four countries is they exemplify the progress that we are seeing in Africa. All of them have had a deal with some extraordinary challenges. Sierra Leone, just 10 years ago dɔnsay, was in the midst of a brutal civil war, as we have ever seen. And yet, now we have seen consecutive fair and free election. And under President Koroma leadership, we have seen not only good governance, but also significant economic growth." Oke, lɛ a tek yu bak to di wan we gɛt fɔ du wit dis wan we dɛn las ol. Lɛ a rid am naw fɔ yu. Lɛ yu si sɔntin. I se, although, lɛ mi si usay a bin stɔp. Resilience, da, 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 okay, with commitment for defend democracy inside, abroad. Okay. I se, although elections themselves do not equal democracy, President Biden underscored that holding election is fundamental to a functioning democracy. So, ivin we i dɔn tɔk se i rɛdi fɔ divɛlɔp, fɔ difɛnd dimɔkrasi, naw i de tɛl wi se, fɔ mek una ol ilɛkshɔn, i se na sɔntin dis we vɛri impɔtant fɔ ɛni kɔntri we dɛn se na dimɔkrasi na in de de. Fɔ lɛ una ol ilɛkshɔn, na tin dis we vɛri impɔtant fɔ ɛni kɔntri. Lɛ wi go dɔŋ smɔl bit ɛn lɛ wi rid egen wetin i se na ya. Lɛ a aylayt am fɔ una, lɛ una si usay i de. Ɛn lɛ a sɛn am ɔp lili bit. Oke, nɔ de go pas we egen. Sorry about that. I se, together, the leaders discuss the challenges of holding elections and exercising the right to vote, including foreign interference and political violence, and shared best practices for how to manage this risk. So naw, dɛn pipul ya dɔn si di prɔblɛm we ilɛkshɔn gɛt. So i se di lida dɛn we go, inkludin Caretaker Bio, Buhari, ɛn George Weah ɛn di ɔda wan dɛn, i se dɛn tɔk bɔt di kayn wahala we de, di chalenj we dɛn de fes fɔ ol ilɛkshɔn, ɛspɛshali we dɛn want pipul fɔ lɛ dɛn ɛksasayz dɛn rayt fɔ vot. Dɛn sem we so se dis ɔlso gɛt fɔ du wit di we aw fɔrin pipul dɛn, aw di intanashɔnal kɔmyuniti de put mɔt tumɔch pan wi pɔlitiks, ɛn sem we so aw yagba, wahala, kuskas, di vayolɛns kin de insay wi ilɛkshɔn dɛn. I se dɛn lida dɛn ya so, dɛn ɔl shia dɛn yon ɛkspiriɛns, wetin fɔ du fɔ manej di kayn wahala we kin apin insay ilɛkshɔn, ɛspɛshali fɔ mek dɛn go ebul fɔ gɛt transparent and public confidence in electoral process. So lisin dis o. So ɔl ɔf dis we dɛn diskɔs na fɔ si se, wi dɔn de wach una o. Aw una kin ol una smɔl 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 ilɛkshɔn dɛn. Wi fɛn ɔt se wahala kin de pan una ilɛkshɔn. So wetin una fɔ du fɔ mek dɛn, wetin una fil se wi ɔl fɔ put ed togɛda fɔ du, fɔ lɛ ɔlman gɛt in rayt fɔ vot, fɔ lɛ wahala, kuskas, vayolɛns nɔ go de insay di ilɛkshɔn, ɛn fɔ lɛ ɔlman go gɛt kɔnfidɛns pan di ilɛkshɔn dɛn ya, ɛn aw ɔlman go se dis prosɛs ya rili, rili transparɛnt. So wetin dɛn du? Ɔl ɔf di lida dɛn, inkludin Caretaker Bio, ɛksplen, dɛn tɔk bɔt wetin dɛn fɔ du fɔ mek shɔ se di ilɛkshɔn transparɛnt, i nɔ gɛt vayolɛns, ɛn ɔlman gɛt di rayt fɔ vot. Intrɛstinli, naw wi de tɔk bɔt wi yon ilɛkshɔn, we na di vota rɛjistreshɔn we jɔs dɔn dɔn. Wi si usay ɔda pati dɛn de rez alam kɔnsanin vota rɛjista. 6 mɔnt to di ilɛkshɔn, vota rɛjista fɔ dɔn ledɔm. Bɔt lɛ wi kɔnt naw ba. Disɛmba dɔn dɔn. January, February, March, April, May, June. 6 mɔnt. Te naw, i nɔ rɛdi yet. Wɛl, lɛ wi wet ɛn si. Bikɔs te naw, pipul dɛn de rez alam, ɛspɛshali di ɔpozishɔn, se, dis i luk lɛk se di we aw wi de si di figɔ dɛn, NEC dɔn tek wan kayn figɔ, dɛn dɔn kip am fɔ dɛnsɛf o. Wi nɔ ivin si am o, wi nɔ si am. Wi want fɔ yɛri ɔl ɔf dɛn figɔ dɛn de. Ɛn wi want mek indipɛndɛnt pɔsin luk intu dis. So besikali, ɔl ɔf di wahala we de arawnd di ilɛkshɔn, na in Amɛrika si. Nɔto jɔs wi o, ɔl ova. Nigeria, a kɔl am, Liberia, lɛ a kɔl dɛn fɔ yu egen. Congo, Democratic Republic of Congo, Gabon, Liberia, usay egen? Madagascar, Nigeria, Sierra Leone, ɔl ɔf dɛn, siks kɔntri. Ɔl ɔf dɛn we mit ɔp fɔ mek dɛn go ebul fɔ diskɔs di smɔl smɔl chamɔt, smɔl smɔl wahala we de insay dɛn kɔntri, ɛspɛshali arawnd ilɛkshɔn. Na in dɛn go ɛn go. In other words, lɛ wi si wetin dɛn se egen. Dɛn se fɔ mek wi gɛt free, fair and transparent election conducted by competent, independent and impartial national electoral bodies as enshrined in the Africa Charter on Democracy, Elections and Governance. So besikali, dɛn want fɔ si fri, fair ilɛkshɔn, dɛn want fɔ si transparent ilɛkshɔn, dɛn as wɛl want fɔ si se di bɔdi dɛn we de andul di ilɛkshɔn, ɛspɛshali ECSL, dɛn fɔ gɛt di kɔmpitɛns, dɛn fɔ gɛt di kapasiti, dɛn fɔ gɛt di sabi, dɛn fɔ gɛt di profɛshɔnalizim fɔ mek shɔ se dɛn kɔndɔkt indipɛndɛnt ɛn impashal nashɔnal ilɛktoral prosɛs. So di bɔdi dɛn ɔl fɔ bi wetin? Indipɛndɛnt, inkludin PPRC, ECSL, ɔl di ilɛktoral manejmɛnt bɔdi dɛn, ECSL, di polis, di militri, ɔl di wan dɛn we gɛt fɔ put an de. Dɛn fɔ mek shɔ se dɛn indipɛndɛnt, dɛn impashal, dɛn fɔ gɛt wetin egen? Dɛn bɔdi dɛn ɔl fɔ gɛt di kayn profɛshɔnalizim we dɛn fɔ du, as i de insay di African Charter on Democracy for Election and Governance. So dis na wetin dɛn go diskɔs. So Biden ɛn in tim no ɔl ɔf dɛn wahala ya. Ɛn di kwɛstyɔn naw na, way na dɛn siks pipul ya so i pik nɔmɔ fɔ go tɔk bɔt di ilɛkshɔn? Way na dɛn i aks fɔ lɛ dɛn tɔk bɔt di kritikal ɛn krushal tin dɛn we de apin arawnd ilɛkshɔn? Ɛn na kɔshɔn. Lɛ wi lisin to di ɔda pat, we prɔbabli go bi di las sɛntɛns, aw dɛn kɔl am, paragraf. Lɛ a aylayt am egen. Sɔri, dat de yu nɔ go ebul fɔ si am, bɔt a go mek lɛ yu si am. Lɛ a si wetin a kin du. A want fɔ mek lɛ yu si ɛvritin we a de rid. Lɛ i nɔ kɔmɔt. Aha, tank Gɔd a dɔn ebul. Lɛ i nɔ kɔmɔt frɔm mi yon mɔt. Gud. Gud, gud, gud. O yɛ. Oke. In fakt, a de sɛn am ɔp bak ɔl ɔntɔp mi. Lɛ yu si am. Dɛn lɛ a rid am naw. I se, dis na di las paragraf we a de rid, ya. I se, the elections in Africa in 2003 will be consequential. Dat min se di ilɛkshɔn dɛn we gɛt fɔ kam, i go gɛt fɔ gɛt in yon prays we i go pe. Why i go bi consequential? While the United States does not support any specific candidate or party, i se ivin we Amɛrika, United States, nɔ de sɔpɔt ɛni kandidet ɔ dɛn nɔ gɛt ɛni pati we dɛn de fevɔ ɔ sɔpɔt, i se the United States is committed to supporting electoral process to deepen democracy in Africa. I se ivin we wi nɔ gɛt pati ɔ kandidet we wi de sɔpɔt, wi as wɛl want fɔ mek shɔ se wi sɔpɔt da kayn electoral process we fɔ bi very, very much oke fɔ di pipul dɛn. Dat pipul fɔ gɛt chans fɔ vot, pipul fɔ gɛt chans fɔ tek pat in di prosɛs, pipul fɔ si di ilɛkshɔn se i transparent, dɛn fɔ ebul fɔ si ɔl ɔf di prosɛs dɛn ɛn dɛn nɔ gɛt kwɛstyɔn, dɛn fɔ mek shɔ se pipul gɛt kɔnfidɛns in di wan dɛn we de ol di ilɛkshɔn as wɛl. So na dat de Amɛrika de sɔpɔt. I se, working with Congress, the United States plan to provide over $165 million to support elections and good governance in Africa in 2023. So in other words, naw, if wi dɔn tɛl una dɛn tin dɛn, una dɔn tɛl wi aw fɔ du am, una dɔn sɔjɛst we dɛn aw dis prɔblɛm nɔ fɔ apin, prɔblɛm nɔ fɔ kɔmɔt de. Oke, naw wi de put 165 milyɔn. Dɛn dɛn ɔl gladi, yay! O, wet, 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 wet. Ɛnibɔdi we put in mɔni sɔm say, min se in mɔt de na da say de. Yu nɔ de bɛt di finga we de fid yu. In other words, we una dɔn gri to da mɔni de so, we una de kam ol ilɛkshɔn, ɛni smɔl mistek, dɛn pipul ya we gi da mɔni, fil se dɛn de put dɛn mɔni pan swɛ, dɛn de put an de tolobo. Dɛn mɔs put an na da dayrɛkshɔn de. Nyu wan. Da nyu dayrɛkshɔn, dɛn mɔs put an de. So naw, dɛn de gi dɛn mɔni de fɔ ilɛkshɔn insay 2023, we min se ivin wi kɔntri go bɛnifit frɔm dat de. Ɛn we wi kɔntri, if yu si dɛn gi wi da mɔni de, dɛn nɔ go want fɔ si ɛni rederawun, ɛni rifraf biznɛs de apin insay de. Dɛn want fɔ si bɛtɛ tin go ɔn. So dɛn se, lɛ wi go kɔntinyu fɔ se, the United States has provided nearly 50 million to support the civil society and the Electoral Commission in the Nigeria and the DRC. So fɔ naw, dɛn dɔn gi 50 milyɔn fɔs to tu kɔntri fɔ sɔpɔt di civil society organizations dɛn we de na Nigeria ɛn usay egen, DR Congo. So dis na di tin we besikali dɛn go diskɔs. So naw, di kwɛstyɔn we a aks tide, yu dɔn lisin to di difrɛn wɔd dɛn we dɔn kam ɔp. Wan frɔm Biden-Harris, ya, Biden-Harris, we tɛl wi bɔt dɛn kɔmitmɛnt fɔ difɛnd dimɔkrasi na dɛn kɔntri ɛn ivin awtsay di wɔl. Ɛn dɛn yu lisin to Barack Obama, we tɛl tɛnki to Ernest Bai Koroma ɛn di ɔda wan dɛn fɔ di kayn wok we dɛn de du. So di kwɛstyɔn naw, uswan ɔf dɛn tu ya? Bikɔs di rizin way a bring am, a want fɔ yɛri frɔm yu. A dɔn yɛri lɔt ɔf tin dɛn frɔm difrɛn pipul dɛn. Wɛl, mi nɔ kin jomp pan kɔnklushɔn, so a kin wet fɔ si wetin ɛgzaktli na di rial tin. Wɛl, in dis kes, a nɔ go ebul drɔ kɔnklushɔn. A dɔn bring ɔl tu to yu. A dɔn ɛksplen dɛn tin. Yu nɔ yɛri di fɔs wan, lɛ a rid di fɔs wan egen. Obama bin mit wit fo kɔntri dɛn insay 2014. Dɛn kɔntri ya, i mit wit dɛn fɔ di kayn wok we i se dɛn de du na Afrika fɔ mek Afrika go bifo, ɛn dɛn wok ya we dɛn de du, i at fɔ si. I se i mit wit Prɛsidɛnt Sall frɔm Senegal, i mit wit Prɛsidɛnt Banda frɔm Malawi, i mit wit Prɛsidɛnt Koroma frɔm Sierra Leone, ɛn i mit wit Praym Minista Neves frɔm Cape Verde. So wetin mek i mit wit dɛn? I se di rizin way i mit wit dɛn kɔntri dɛn ya so, na fɔ mek shɔ se, na fɔ di kayn we i mit wit dɛn kɔntri, na fɔ di kayn wok we dɛn de du fɔ mek shɔ se tins go ɔn, Afrika rili, rili go bifo. I se ɔl ɔf dɛn, dɛn ɔl bin dɔn gɛt dɛn chalenj. Bɔt dɛn dɔn du ɛkstraɔdinari tin dɛn. Dɛn dɔn mit chalenj wit sɔm ɛkstraɔdinari chalenj, sɔm chalenj dɛn we at fɔ dil wit. Bɔt i se Salon, ivin we dɛn dɔn go tru 10 years war, ɛn dɛn dɔn ivin gɛt one of the most brutal war, ɛn i dɔn si difrɛn tin dɛm. I se yet, dɛn mek shɔ se dɛn de gɛt consecutive, dɛn mek shɔ se dɛn de gɛt continuous, fair and free election. Ɛn se ɔnda Prɛsidɛnt Koroma, i se di lidaship ɔnda Prɛsidɛnt Koroma, i se dɛn dɔn si se dɛn nɔt onli de tray fɔ mek di kɔntri gɛt gud gɔvnans, i se bɔt dɛn ɔlso dɔn de tray gret wan fɔ mek shɔ se di ikɔnɔmi go bifo. Na dis we aw i tɔk bɔt Ernest Bai Koroma. Ɛn dɛn i go to di nɛks wan, we na Biden. Biden in yon naw, i nɔ prez nɔbɔdi, i nɔ kɔl nɔbɔdi nem. Instɛd, i tɛl dɛn se una ɔl de ol ilɛkshɔn. Ɛn if una ɔl de ol ilɛkshɔn insay 2023, i want fɔ mek shɔ se una gɛt di rayt tin fɔ mek di pipul dɛm gɛt di rayt tin we dɛn want, we dɛn fɔ du. Di pipul dɛm fɔ invɔlv in di electoral process. Wi want fɔ mek shɔ se wi si free and fair election. So if Biden bin de tɛl wi se, Maada Bio, wi gladi, ɔ una we kam so, una dɛn siks, wi gladi wit di kayn wok we una de du, bɔt i nɔ tɛl nɔbɔdi se i gladi wit di wok we dɛn de du. I tɛl dɛn se i jɔs want fɔ si se di ilɛkshɔn bi free and fair. Ɛn i want fɔ mek shɔ se pipul dɛm tek pat in di prosɛs. Ɛn di wan dɛm we de in chaj ɔf ilɛkshɔn, dɛn fɔ mek shɔ se dɛn impartial, dɛn fɔ independent, ɛn dɛn fɔ mek shɔ se dɛn du di rayt tin fɔ lɛ di ilɛkshɔn go bi di kayn we aw pipul want am. So di kwɛstyɔn naw na, dɛn ɔl tu go na State House ɔ na White House insay United States of America. Former caretaker Ernest Bai Koroma ɛn caretaker Maada Bio, dɛn mit wit tu pipul dɛm we na Biden ɛn, aw yu kɔl am, Biden ɛn Obama, Barack Obama. So uswan ɔf dɛn tu pipul ya rili, rili bring morale to wi kɔntri? Uswan ɔf dɛn tu pipul ya rili bring morale to wi kɔntri? Na dis na di kwɛstyɔn we a de aks tide. Dis na di program tide we yu gɛt, ɛn wi go rili want fɔ yɛri wetin yu tink bɔt dɛn tu pipul ya we wi de tɔk bɔt. So di tu caretaker dɛm we wi gɛt insay wi yad ɛn di wan dɛnsɛf we frɔm di United States of America. Wetin yu tink bɔt di tu stetmɛnt dɛm we a basically dɔn rid? Dis na di program, Wi Yad, on YouTube and on Facebook. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. A want fɔ tɛl una tɛnki fɔ wi chanɛl in birthday celebration, bikɔs una du extremely, extremely wɛl fɔ lɛ wi gɛt a perfect celebration. Wi bin jɔs tumɔs de dɔŋ wit di celebration. Una rili sho lɔv to wi, ɛn wi rili appreciate da lɔv we una sho to wi. Wɛl, wi stil de ya o, bikɔs wi gɛt a lot of tin dɛm we wi want fɔ bring kam to una. Oke? Nɔ fɔgɛt, mi yon birthday sɛf de kam jijis naw, ɛn Bai Bureh yon sɛf de kam jijis naw. Wi de kɔntinyu di celebration. A want fɔ wish una Merry Christmas in advance. Bɔt Krismas de, wi go gɛt fɔ gɛt sɔm fɔn. Yɛ, na ya so fɔ lɛ wi si aw bɛst wi kin ebul fɔ put wi famili togɛda. At least, lɛ wi jɔs, i kin nays at times, lɛ wi de gɛt sɔm fɔn. Yɛ, bikɔs na onli we wi gɛt fɔn, wi de gɛt di famili togɛda, especially tɛm lɛk dat dɛn de. Yɛ, so lɛ wi si wetin ɛn wetin de apin. Oke, so naw lɛ wi kam go ɛn si aw bɛst wi kin ebul fɔ gɛt di layn up and running fɔ yu fɔ kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Lɛ a yɛri frɔm yu wetin yu tink, wetin yu rili, rili tink bɔt dis patikyula issue we a bring ɔp so tide, oke? Bɔt bifo wi go to da wan de, a want fɔ tek wan shɔt brek, kwik wan. A want tek wan shɔt brek, so, ɛn dɛn wi de kam bak jɔs naw. O yɛs, plɛnti ɔganayzeshɔn dɔn kam ɛn go, bɔt dis wan kam fɔ ste, bikɔs in em na the heartbeat of God fɔ ɛp di po and needy. It's the Sidra Women's Organization. Sidra's Women Organization. Dɛn kam fɔ ɛp wi di po wan dɛm. Sidra's Women Organization. Clessidra Women's Organization go be launched officially on Saturday, the 7th of January 2023. Dis historic event go unfold insay Makeni Town, rayt na di SLTU Hall. Di tɛm na 10 o'clock na mɔnin. As di men em ɔf dis ɔganayzeshɔn na fɔ ɛp di po ɛn nidi, di Cedra Women's Organization go lɛk fɔ ɛkstɛnd inviteshɔn to ɔl Soriat ɔganayzeshɔns, ɛspɛshali ɔda sista women's ɔganayzeshɔn, fɔ kam witnɛs dis kɔlaful sɛrimɔni. A se wi Makeni fambul dɛn, lɛ wi nɔ fɔgɛt o, di det egen na Satide, January 7, 2023, 10 o'clock na mɔnin, ɛn di ples na di Great SLTU Hall, Makeni Town. This organization is sponsored by a daughter of the soil based in the United States of America, Madam Sidratu Aminata Kamara. The Sidra Women's Organization, helping the poor and needy, is our passion, is our passion. Dɛn kam fɔ du dɛn bɛst to di po, east, west, south, dɛn bes na di nɔt. Ɔrayt, di program we yu de wach rayt naw, na Wi Yard on YouTube and on Facebook. And of course, wi de tɔk bɔt di difrɛn mitin dɛn. And fortunately fɔ wi, di tu kiateka dɛn we wi dɔn gɛt, Ernest Bai Koroma ɛn Maada Bio, bin akchuali dɔn go ɛn mit wit di difrɛn prɛsidɛnt dɛn na United States. So, lɛ wi yɛri frɔm yu, wetin yu tink bɔt dɛn? Udat yu fil se bring morale to wi kɔntri? Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yes, Pierre. Good evening, sir. I dey call from Greece, mi na Agbon. How are you, sir? Praise God. Una thank you, thank you so much for the good work una dey do for we. Okay. Sengbe P, I'd like go straight to the point. Please. Yu sɛf dɔn analyze things. Yu sɛf dɔn analyze things. Advice with praise difrɛn. Kiateka, una de kɔl President Ernest Bai Koroma, di gudnɛs we i dɔn du fɔ dis kɔntri, nɔbɔdi nɔ go fɔ ebul du am. Maada Bio nɔ ebul du am sɛf. Yu si, dɛn dɔn go gi am ful advays. Bɔt lɛ i no wetin de tek tɛm. Lɛk yu tɔk am se nɔmɔ, dɛn man dɛn de spɛn mɔni bitawt dɛn nɔ put say de. Na bet dɛn bet dɛn so. Da mɔni we dɛn put so na bet mɔni so. Bɔt dɛn se, e bo, aw yu wan kam put prɛshɔ pan mi, nɔ spɛn pan mi? So na mek Amerika nɔ so dɛn ɔlwez de sɛn dɛn bet dɛn fɔ kapchɔ dɛn. Bɔt mi no se, a tink se i nɔ wan lus dis pawa 2023 ilɛkshɔns. I go ɛnta na dibet, Sengbe Pierre. Nɔ kɔmpia Ernest Koroma, bɔt lɛk we yu tɔk am nɔmɔ, i wan yɛri frɔm wi. Ernest Koroma, wetin i dɔn du fɔ da kɔntri? Wi nɔ si am yet, wi nɔ si am yet. Luk am, rayt naw, ɔl intimideshɔn we dɛn de du am, i nɔ tɔk sɛf, i nɔ gɛt nɔbɔdi in tɛm. If na ɛni ɔda lida, Ernest Koroma gɛt wan vɔys nɔmɔ i de pul, da kɔntri de tɔnɔbɔ. Lɛk we i gɛt ful sɔpɔta, pipul dɛn lɔv am na di kɔntri, bɔt i stil menten di pis ɛn di yuniti. So, lɛk aw a de tray fɔ tɛl yu, Ernest Koroma in kayn nɔ de na Salone yet o. Kiateka Bio nɔ ebul rez Ernest Koroma. So na dat nem a gɛt fɔ yu. Thank you very much. Thank you so much. All right, we get on the line again. Let's go on the line. Yes, sir. Welcome, sir. Yeah, hello. Yeah, yu de gɛt mi, sa? Yes, clear, sir. Yeah, this one, Mr. Kamara. Okay, first of all, mi a de tray fɔ mek an analogy bitwin Ernest Koroma in yon tɛm we i go to Obama ɛn dis, bikɔs i vɛri klia wɛn Ernest Koroma go, dɛn tɔk bɔt Sierra Leone, bɔt di gud gɔvnans within 10 years, wi dɔn gɛt wa ɛn ɛvritin. So yu go si am se na plɔs fɔ Ernest Koroma. Ɛn dɛn dis wan, yu no, yu de si dat dɛn adrɛs siks kɔntri, dat min na bin fo kɔntri. In fakt, wi rid. In fakt, di prɛsidɛnt go as far as, dat is na Biden. I tɔk bɔt Nigeria, bɔt di insurgency bikɔs ɔf na in bring about the birth of Boko Haram. I ivin mɛnshɔn bɔt Sierra Leone ɛn Liberia, bɔt di sivil wa we wi dɔn go. Dat is na fɔ rimaynd dɛm. And at the same time, so dat fɔ tɛl dɛn se, ɛn i dɔn ɔndaskɔ dat, i dɔn strɛs dat i nɔ de sɔpɔt no pati. So dat min se na a level playing field dɛn want fɔ si. Bɔt aw lɛvul di playing field will be in Sierra Leone wɛn di Electoral Commission ɔ di ESL dɔn bigin tek sayd by disenfranchising first-time voters dɛn we dɛn nɔ gri fɔ lɛ dɛn rɛjista. Oke, pipul dɛn dɔn tray tooth and nail. So if yu lisin to am, i nɔ technically kam dayrɛkt ɛn tɛl una se una dɔn disenfranchise, bɔt i kɔl ɔn di electoral bodies dɛn fɔ bi fri, fair and independent, impartial. Nɔ, nɔ, a nɔ de tɔk bɔt Biden, a nɔ de tɔk bɔt se Biden atak wi. Na mi yon analysis naw. Yɛ, yɛ, a no, a no, a no, a no. Dɛn kɔntri ya we i de tɔk se dɛn fɔ mek free and fair election. So let us ask ourselves, is the ESL credible enough to conduct the 2020 election when it has already taken sides? by disenfranchising first-time voters, 257,000 registrants dɛn we dɛn se na multiple registration, ɛn dɛn de tɔk se na foolproof system. What do we mean by foolproof? Na a system wey is not prone to error. Bɔt naw, una se una capture 257. Ivin we EU and other moral guarantors, plus the main opposition we a de fɛt wit, we na di APC, dɔn tɛl dɛn se, okay, let us have a statistical analysis, a breakdown of ɔl di 257,000 registrants we una se na multiple registrants, district by district. Dɛn se dɛn nɔ de rilis di data to EU or neither to the opposition. So dat dɔn bigin de tɛl yu se dɛn nɔ fair enough. So dis na a red flag fɔ dɛn we dɛn fɔ bigin de tink abawt. And as soon as America dɔn bigin de go insay fɔ tɛl se fɔ conduct a credible election, so dat dɛn fɔ bi very, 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 very careful dat dis ilɛkshɔn. Yeah. Thank you very much, sir. I nɔ gɛt enough as I can say, yeah. All right, let's just stop because I don't want to take the line so much. Thank you. Okay, wi gɛt 2 minit pa kɔl. Wi go tek 2 minit pa kɔl. Kwik, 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 kwik wan. Lɛ wi si ɔmɔs pipul dɛn wi kin ebul fɔ gɛt. Kwik, kwik wan. Welcome to the show, please. Hello. Hey, hello. Good evening. Good evening. How are you? A de kɔl frɔm Riyadh. Go ahead, please. Yɛs. Sengbe Pierre, sir. Sengbe Pierre. Yu nɔ tink wi fɔ ɔlwez de fred? Dis super world power ya, di moment we i de gɛt ilɛkshɔn, 1 year to the election, or few months to the election, dɛn kɔl yu to a meeting na White House or wherever the world superpowers dɛn de. Na tu tin ya mi, a de also ɔlwez de tink. Wan, either dɛn de fil threat wit dɛn democracy, ɔ yu nɔ de rul di pipul dɛn fayn. Dɛn de go tɛl yu se dis wan we yu de du so, if wi yɛri ɛnitin kɔmɔt de we na bad tin, wi de ol yu responsible. Dis patikyula regime, na in dɛn de fred fɔ rialayz se na warning, civilized warning dɛn go gi dɛn so. Mi nɔ de tɔk much about Ernest Bai Koroma because he has done his own. I dɔn lɛf wi, wi di mɔtalman dɛn, either wi prez am ɔ kɔndɛm am. Ɛni kayn we, wi gɛt fɔ kɔndɛm am fɔ satin tin dɛn. Ɛni kayn we, wi de prez am fɔ satin tin dɛn we i du, we wi de risiv tide gud tin dɛn. You know what? Wi ɔlwez fɔ bi Sierra Leoneans dɛn. If mi, a bi lida, if yu nɔ kɔndɛm mi, a aksɛpt yu condemnations. Man, a nɔ de rul pipul dɛn fayn. That is exactly that is happening here in our country. So mi, na dis wan a gɛt jɔs fɔ se. A de tɛl tɛnki to Riyadh, wi ɔl. Let God bless you all. Amen. Dis chanɛl, lɛ Gɔd briŋ di pɔsin we de sɔpɔt am, let it be a worldwide listening and watch over. Thank you very much. Thank you. God bless una all, yeah? God bless you too. All right, we'll go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Dis man kɔl frɔm US. Please go ahead, sir. You get 2 minutes. Welcome. Good. Yes, first of all, happy belated birthday, bikɔs man nɔ bin gɛt chans fɔ congratulate di chanɛl. Okay, please. Reduce first the volume of your set where you watching from. Okay, yes, okay. You okay now? Yes. Yes, thank you for the birthday wish for the channel. Go ahead, please. Yes, yes, and thank you for the good work. Bɔt I mean, yu dɔn rid wetin yu dɔn du so, Sengbe Pierre, dis ivin. Na lɛk na ripɔt kad yu rid. Tu pikin dɛn briŋ dɛn ripɔt kad kam mit dɛn dadi. Di wan, in dadi tɛl am se, "Thank you for the good work we yu dɔn du." Di ɔda wan, in dadi tɛl am se, "Da ɛgzam de na fɔ stɔdi o. Bikɔs until yu no, una nɔ bin tray di las tɛm. Tin nɔ luk oke. Yu nɔ de gɛt gud gred dɛn. So na fɔ tray o, lɛ dis tɛm yu pas di ɛgzam fayn fayn wan." So wit dɛn tu advays dɛn de, udat yu tink se di dadi is pleased with? Di wan we tɛl am fɔ tray ɔ di ɔda wan we tɛl am tɛnki, yu dɔn tray? Na di wan we tɛl am tɛnki. Naw, both dɛn pipul dɛn de, I mean, in terms of wok, wi gɛt so much to be done, right? Bɔt usay tru fayn fɔ tɔk, yu gɛt wan we dɔn du mɔ pas di ɔda wan. So mi, sɔntɛm kin de fɔ kɔmpia dɛn tu pipul dɛn de, na we nɔmɔ i bi se na wi yad. Bɔt nɔto gud tin, bikɔs dɛn gɛt so natin nɔ de dɛn go boast of. Everything is based on deception. Ɛvritin na lay. Bɔt dɛn go na White House, way una nɔ fɔ kɔmpia dɛn? Bra, Sengbe Pierre. Nɔto bikɔs yu go White House, misɛf go White House, dat min se wi go du di sem tin. Mi brɔda, una ɔl tu go si prɛsidɛnt. Nɔ, nɔ, bɔt oke, lɛ wi gɛt di mɛsej we wi kɔmɔt de wit. Wan kɔmɔt de wit congratulation. A job well done, ye good and faithful servant. Di ɔda wan go de se yu nid fɔ du wɛl, yu nid fɔ tray, yu nid fɔ tray. Yu nid fɔ tray. So tɛl mi, so wi ɔl tu go de, yɛs, na tru, bɔt nɔto di sem tin wi pul de. Yu no, na jɔs we dɛn, a lisin we sɔmbɔdi de tɔk. A tink na di ripɔta frɔm AYV. I se ɔda kɔntri dɛn we dɛn go de, bikɔs dɛn bin gɛt a WhatsApp grup we dɛn bin de chat. I se pipul dɛn kɔmɔt de wit millions and millions of dollars in deals dɛn we dɛn go sayn. Ɔl wetin wi kɔmɔt de wit is a memorandum of understanding. A memorandum of understanding nɔto kɔntrakt, nɔto pawpa. I jɔs tɛl yu se nɔmɔ na gentleman's agreement. Se, oke, wi de tink fɔ kam de. Yu de, dɛn Mike Bayor de mek mɔt se dɛn de kam by January. Udat de go invɛst mɔni na kɔntri we de gɛt ilɛkshɔn insay di nɛks couple of months? Nobɔdi de du dat. Ɛvribɔdi gɛt fɔ wet. So it's all about deception from day one up till the end we dɛn de kam so. It's all about deception. So yu nɔ fayn. Thank you very much. Thank you. All right, so di program na We Yard, eh? Oke. Ɛn on YouTube and Facebook, eh? Mi nem na Sengbe Pierre, yeah? All right. Hello. Hello, good evening, Sengbe Pierre. How are you, sir? I'm doing fine and cool. And you? Ah, we say thanks and praise. Oke. Ɛn plis, i bɛtɛ tide we na wan gren de na di studio. Plis, a wan aks yu fɔs wan, my first question towards you. Oke. Wetin, fɔ di tin dɛn ɔl we yu no na dis wɔl, di langwej we wi de spik o, di tin dɛn we mɔtalman mek o, di wan we Gɔd kriet o, we mɔtalman mek o, uswan bɔku na dis wɔl? I don't know. Yu nɔ no? Nɔ. A bin wan gi yu as omwok, bɔt a nɔ de gi as omwok. A de ansa am fɔ yu. Oke. Ɛnibɔdi we aks yu fɔ se na dis wɔl ya, wetin bɔku? Tɛl am se na nem. Oke. Yu yɛri? Oke. Usay yu de yanda, yu wholesale. Dɛn de kɔl yu, a nɔ no if na Aliu. Nɔto so? Dat na yu wholesale nem. Oke. Bɔt if yu chɛk yu pat dɛn, yu wan gren nɔmɔ, yu gɛt 206 bones, nɔto so? Ich wan bon gɛt in nem, nɔto so? Ich pat ɔf yu bɔdi gɛt in nem, nɔto so? So wetin bɔku pas nem na dis wɔl? Na nem. I nɔ de. Oke. So yu no gari, eh? Yu no sansan. If dɛn pin dɛn fa, dɛn put di payl dɛn tu difrɛn, dɛn put tu payl dɛn, gari ɛn sansan. If yu de fa, lɛk a maximum, lɛk a 200 yard away frɔm dɛm, yu go differentiate di sansan ɛn di gari? Yu go fil se na di sem. Oke. So we yu si dɛn Maada Bio ɛn Ernest Bai Koroma go na di State House, wetin mek dɛn ɔl tu go de? Bikɔs dɛn ɔl tu na head of state dɛnsɛf. Na former and present. But the way of behaving, the way of maturity, the way of doing things, they are not the same. So if dɛn kɔmpia Maada Bio ɛn former Ernest Bai Koroma, it's like we yu de kɔmpia ant and elephant. Oke. Na tu difrɛn tin. Oke. So I rest my case de. All right. Thank you very much. Oke. A jɔs de aks kwɛstyɔn o. A nɔ min bad. So if I hurt you, I'm sorry. Yeah, yeah. Welcome to the show, please. Hello? Hello, yeah. Yes, please. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Dubai. Please go ahead. Yu gɛt 2 minit. Oke. Yu dɔn ɔlrɛdi identify di difrɛns, ɔ if di English go pamit mi wɛl, yu dɔn differentiate di tu difrɛn pipul dɛm ɔf di tu difrɛn visit dɛm. Oke? Jɔs lɛk yu, mek a mek an ɛgzampul to yu. Sɔri, no hard feelings. No, go ahead. Yu gɛt tu pikin dɛm. Go ahead. Yu gɛt tu pikin dɛm. Yu gɛt tu pikin dɛm, oke? We na di sem, yu lɔv dɛm di sem tin, di sem we. Yeah. But there is wan we de pafɔm wɛl, we nɔ de gi yu trɔbul. Dɛn di ɔda wan, in kin ambɔg yu. So wɛn yu de want fɔ de kɔmɔt, i de kɔl di wan we kin ambɔg, se, "A de kɔmɔt, nɔ ambɔg tide o." Dɛn we di ɔda wan kam, se, "A, yu, a no se yu kul." So pan dɛn tu, udat du wɛl? Di wan we kul. Yɛ, oke. So na di ansa dat. Oke. Oke? Oke. Ɔlrayt, pa. Oke, pa. Go. Ale, yu no wan tin bɔt wi, a jɔs lɛk di analysis, yu no, di diskripshɔn we dɛn kin gi to satin tin dɛm. A lɛk dat. I kin jɔs mek a fil oke. Lɛ a yɛri bak wetin dis ɔda wan gɛt fɔ mi tide. Welcome to the show, please. Good evening, Wiard. How are you? Calling from Wiard. Okay, please. Finally. Hold on, hold on. Let me ask you something quick. Yes. No hard feelings, yeah? Yeah. Bifo dis tɛm, yu bin sabi mi? No. Oke, na di program yu sabi mi. Yeah. Oke, bɔt frɔm we yu grip, i dɔn te we yu de wach wi, rayt? Yes, yes. Na in mek frɔm we yu grip Ali, yu nɔ de lɛf am. As yu kɔl Aliu, a no stret se na yu de kam. A nɔ sev yu nɔmba, bɔt as yu kɔl Aliu, a no se na yu dis. Oke, nɔto pan bad. A jɔs de tray fɔ pul yu lɛg. Bikɔs wan tin a tɛl yu se, na mi nem, na mi nem. Mi nem na Aliu Sise. Nɔto, a tɛl yu di las tɛm se, we yu kin kɔl mi so, a nɔ fil kɔmfɔtebul, rayt? Yes. Bɔt yu fil fri naw. Kɔl mi ɛniwe yu want fɔ kɔl mi. Aliu na mi nem. Anyway, go ahead. Aliu, di tu pipul dɛn, di wan machɔ. Hello? Yes, go ahead. A de lisin yu. Di tu pipul dɛn, di wan machɔ, di wan nɔ machɔ. So na wan ɔf di prɔblɛm dɛn de. Di fɔma kiateka, i machɔ. Di prɛzɛnt kiateka we wi gɛt, i nɔ machɔ. Wetin mek i nɔ machɔ? I kin du tin dɛn nɔmɔ. I nɔ machɔ bay we sɔmbɔdi machɔ, Aliu, satin tin dɛn de, i nɔ de du am. I de wach se, no, dis tin, if a du dis tin, aw ɔda pipul dɛn go luk at am? Dis tin nɔ gud. Dis nɔ wetin, bɔt sɔmbɔdi we nɔ machɔ, i nɔ kia wɛda dis tin gud ɔ i nɔ gud. Wans i fil fɔ du am, na in i de du. Oke. Sɔmbɔdi we pɔsin machɔ, bifo i du sɔntin, i de tink, if a du dis tin, aw pipul go luk at am? Dis tin go gud fɔ pipul dɛn ɔ nɔt? I de we da wan de. Sɔmbɔdi we nɔ machɔ naw, i jɔs lɛk smɔl pikin dɛn naw. We pikin de drɛs nekɛd, we dɛn pikin dɛn de drɛs nekɛd naw, wɛr shɔt tin dɛn. We yu wach sɔmbɔdi we machɔ, i go wach insɛf, if a kɔmɔt na strit, aw di pɔsin go luk at mi? Dɛn da kayn we de. So di fɔma kiateka, in machɔ. Dis naw we wi gɛt nɔ machɔ. Oke. So na yu analysis dat de. All right, thank you. Oh, yeah. Oh, Wiard. Dis na chanɛl dis fɔ rial. Welcome to the show. Hello. Welcome, sir. Yeah, man. Bɔt na wan tin, una, di tɛm we Ernest bin go visit Obama, di vidio bin de we i kɔl Ernest na di ay tebul, i sidɔm wit am de, dɛn diskɔs. Natin nɔ bin de we na sikrit. I de tap Ernest na in bak so. A nɔ no. A bin gɛt da vidio de, bɔt a bin dɔn lɔs am. Yɛs, i de. A nɔ no if una. So yu de no se da man de, dɛn kɔl am fɔ go prez am, nɔto fɔ go advays am. So na tu difrɛn tin. Ernest, dɛn kɔl am na di ay tebul, wi si am. Dɛn kɔl am se kam. Obama se dis man de du wɛl, i tap am. So a nɔ no if yu si da vidio de. Yɛs, if yu bin si am, bɔt wi yon, yu no se wi gɔvmɛnt na ɔltin na sikrit. Na dɛn nɔmɔ de kam tɛl wi wetin dɛn se. Dɛn nɔ sho wi di vidio dɛn. No, bɔt wi si pikchɔ, wi si pikchɔ. Ɛ? Wi si pikchɔ, sa. Nɔ, na vidio, di vidio de. A bin si da vidio de. Nɔ, a min pikchɔ fɔ Kiateka Bio. Na in a de tɔk, bɔt pikchɔ kin bi ɛni, bɔt yu no se dɛn gud pan dɛn pikchɔ biznɛs dɛn de. Oke. Dɛn gud pan dɛn pikchɔ biznɛs dɛn de. Oke, man. No prɔblɛm. Thank you. Na dat nɔmɔ wi gɛt. Oke, lɛ wi yɛri ɔda pɔsin, bɔt wetin dɛn wan tɛl wi egen. Welcome to the show, please. Hello. Yes, please. Welcome, sir. Yɛs, mi na concerned citizen. A de kɔl frɔm Amɛrika. Oke, sa, wɛlkɔm. Yu gɛt di platfɔm naw, sa. Yɛs, yu no, wan tin de we wi gɛt fɔ tink realistically. I fayn lɛ wi tink ad ɛn luk fɔ di real, yu no, root cause of wi prɔblɛm na Sierra Leone. Yu no, na yɔŋ kɔntri we jɔs kɔmɔt wa. Wi no, wi can't afford fɔ mek mistek. Yu no, wi mek a big mistek, yu no, afta Tejan Kabbah, we Tejan Kabbah dɔn sprɛd, i dɔn mek ɔl di institushɔn, pripia am. Ernest Koroma kam, na sɔm ɔf dɛn bɛnifit dɛn de mek te tide we yu si so, i gɛt intanashɔnal ɔganayzeshɔn, intanashɔnal kɔmyuniti dɛn rialayz am se i du wɛl. Bɔt i mek mistek, bikɔs di mistek we i mek, i nɔ fala ɔp fɔ chenj di kɔnstityushɔn. In yon tam dɔn dɔn. I bin fɔ gɛt fɔ tink se, whosoever gɛt fɔ kam, if wi lɛf pan da kɔnstityushɔn we wi bin dɔn de pan, i gɛt pawa fɔ du ɛvritin lɛk wetin wi de go ɔn so. Bio nɔ bin fɔ gɛt pawa fɔ go pul 10 pipul dɛn na palimɛnt. Nɔ! I nɔ du am, i nɔ gri chenj. Yu no, yusɛf no fully well. Coward, you are aware of that constitution. Yu no, so da mistek we i mek dat naw wi de go tru, so naw wi de pe fɔ. So a wan lɛ yu ɔndastand se Sierra Leone, wi gɛt human capital. Sɔm ɔf wi highly educated. Yu mɛmba se we di prɛsidɛnt ɔf Amɛrika kɔl fɔ dɛn kɔntri dɛn, dɛn jɔs kɔl dɛn, bɔt patikyulali na fɔ seka wi kɔntri dɛn kɔl da mitin. Sɔm ɔf wi na wi injinia, lɛ a tɛl yu dis tide. Oke. Wi injinia, wi du ɛvritin. Yɛs! Di las dayin tɛm, gɛt kɔntakt wit State Department. Bikɔs wi dɔn te na dis kɔntri ova 35 years, a gɛt ova fo, fayv digri. I'm a PhD holder. A go sidɔm wi kɔntri de go bak into wa, i nɔ pɔsibul. The guys are crazy. Dat dɛn af-af pepa we dɛn gɛt, dɛn fil se dɛn nɔ sabi natin. Ɛvritin we de apin na Salon, i de na wi, wi no. Yɛs, da kɔntri, mi nɔto APC, mi brɔda na bin SLPP, bɔt mi, a dɔn mek ɔp mi maynd fɔ go into pati, bɔt wi mɔs mek shɔ se Sierra Leone go bak into peaceful election, go bak to a responsible pɔsin we go ebul fala di trɛnd we go mek wi pikin dɛn tumara dɛn ɛnjɔy da kɔntri de. Wi nɔ go alaw lɛ i fɔl o. Lɛ a tɛl yu dis naw. Ova wi dɛd bɔdi. Lɛ dɛn go tek mɔni ɛni say, go du dis, ɔl dat. Dɛn ɔl go gɛt fɔ pe fɔ dat. Yɛs, wi dɔn pripia ɛvritin de. Ɛvritin de. Naw dis tɛm, nɔto blanket amnesty o. Udat tif, i go rispɔnsibul. Udat tif, udat kɔrɔpt, i go rispɔnsibul. I wi nɔ mayn chenj di ol judiciary. Chenj ɛvritin. Yɛs, bring am kam bak to buk. Ɔltin, lɛk aw, wetin Biden de tɔk, yu nɛva si i jɔs tɔk am. Wi dɔn ɛksplen to am se natin nɔ de we indipɛndɛnt. It's a state capture. It's a state capture. Ivin di electoral body is a state capture bikɔs di kɔnstityushɔn pamit dis man. All right. So, yɛs, so wi gɛt fɔ chenj dat. Ɛvritin gɛt fɔ bi chenj. Ɛn wi ɔl gɛt fɔ put an togɛda fɔ lɛ wi gɛt da chenj we wi akchuali want fɔ si, not only fɔ wisɛf, bɔt fɔ wi pikin dɛn. Thank you very much. God bless you, sir. You're welcome. Wi go on the line again. Hello. Sengbe Pierre. Hi, hi. Good evening, Sengbe Pierre. Good evening, YouTube and Facebook. Mi nem. Sengbe Pierre. Mi nem na Sengbe Pierre. Sengbe Pierre, hi, Sengbe Pierre. How you doing? Good. Sengbe Pierre, are you serious with the question you ask so? Wɛl, a jɔs want fɔ yɛri frɔm pipul dɛn nɔmɔ. Hey God, Sengbe Pierre. Ivin na Majid sɛf, yu put Maada Bio in wok bifo, ɛn dɛn yu put Ernest in wok bifo. Majid go tɛl yu ɛgzaktli udat. Bɔt dɛn tu dɔn du wɛl, ɛ? Dɛn tu dɔn du wɛl. Ɛn yu nɔ kɔmpia 10 ɛn 11 years. Sengbe Pierre, a no na yu ɔnkul, a no, not a problem. But anyway, a jɔs wan rid wetin sɔmbɔdi se na di comment section na YouTube. I se, "Let me also remind you that when they met, their sitting position matters." And then it said President EBK was seated right next to President Obama, not down the table, just saying. Not down the table. Okay? So please, go to YouTube. Nɔ, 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 nɔ. Na di lɛft, na di lɛft EBK bin sidɔm. Na di lɛft, nɔto di rayt. Whose left? Na di lɛft. Whose left? Are you serious? Yɛs, na di lɛft. Yɛs, na yu ɔnkul na Maada Bio. And also, yu ɔnkul nɔ matured. Bikɔs if yu ɔnkul matured, di tin dɛn we i bin go se, a nɔ no usay i go spik in a language, Bua Bise. A nɔ no wetin bin apin. We i go riplay bak to di pɔsin se, "Bua Bise." I nɔ matured. Bikɔs if i matured, mayor of Freetown. Yɛs, di mayor. If i matured, opin in an dɛn fɔ ɛvribɔdi na Sierra Leone. Bɔt yu nɔ de kam, yu lɔnch atak bak to di pipul dɛn we put yu na pawa, to di Sierra Leoneans dɛn. Di man de rul di kɔntri wit vengeance. I de rul di kɔntri wit et. I de rul di kɔntri wit animosity, lɛk we sɔmbɔdi dɔn du am bad, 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 bad tin dɛn. Na dat nɔmɔ wi de si insay dis gɔvmɛnt ya so. Tenagne we dɛn kam, wetin dɛn de se, na wi tɔn, na wi tɔn. Tɔn nɔ de pan rulin we yu de rul yu pipul dɛn. Yu de kam fɔ kam wok fɔ yu pipul dɛn. Yu nɔ de kam lɛk fɔ se we sɔmbɔdi bin dɔn du yu sɔntin, ɔ sɔmbɔdi dɔn rayval, ɔ sɔmbɔdi dɔn kil yu pus fɔ yu. This is exactly what wi de si insay dis gɔvmɛnt ya so. Na wɔnin dɛn go gi am. Likewise, EBK na prez dɛn prez am. So yu si, na day ɛn slip. Yu nɔ de kɔmpia EBK ɛn dis rutlɛs tin ya we wi gɛt so na pawa. Yu no, na dat nɔmɔ a gɛt fɔ se. Bye bye. Una gɛt bad at fɔ mi ɔnkul. Bye bye. Tu gɛt bad at. Na tu gɛt bad at. Welcome to the show. Lɛ a yɛri wetin dis pɔsin gɛt. Welcome. Dis na a caller from Algeria. Oke, tɛnk yu fɔ kɔl. Go ahead, yu gɛt di platfɔm. Yeah, I'm sorry. I'm sorry for late response, fɔ kɔl una dis let tɛm ya. Nɔ, yu de layv. Yu de layv ɔn di sho. Na di sho yu wan tek pat? Yeah, yeah. Yeah, go ahead. Yu nɔ let at ɔl. Yu de ɔn tɛm. Oke. A gɛt siriɔs ishu wetin mek a let tide, we a nɔ ebul fala una. Wi gɛt siriɔs rɔn rɔn na ya te dis 12 o'clock ya, na in polisman dɛn kam brok brok wi dɔŋ usay wi de slip. A, fɔ rɔn afta una. A de tɛl yu, mi brɔda. Ɛn una sef, ɛ? Dɛn kech pipul dɛn? Yeah, dɛn kech bɔku blakman dɛn, dɛn kech sɔm blakman dɛn. How about Sierra Leoneans dɛn? Yeah, di prɔblɛm we wi gɛt, wi lɔs wan ɔf wi Sierra Leonean brɔda sɛf egen 2 days ago, we day na Bɔj. Di prɔblɛm we wi gɛt, mi brɔda, frɔm las ia we wi rɛjista. Frɔm las ia we wi rɛjista, frɔm we dɛn go, we yu de go na di ɔfis, wetin dɛn de tɔk? Dɛn se Salone ɛmbasi. Dɛn de rispɔnd, dɛn de kɔl Salone ɛmbasi, di ɛmbasi nɔ de rispɔnd to dɛn. Nigeria, frɔm we dɛn go, Malian, dɛn de go dɛn pipul dɛn, Guinea, dɛn de go dɛn pipul dɛn. Bɔt we yu kam to Sierra Leone, yu go na di ɔfis, wetin dɛn de tɛl yu? Se Salone nɔ gɛt ɛmbasi na ya. Salone, we dɛn de kɔl di ɛmbasi na Salone, di fɔrin ministri, fɔ mek dɛn rispɔnd to dɛn, dɛn nɔ rispɔnd to dɛn. Jɔs imajin, frɔm 6 mɔnt naw wi rɛjista, ɔp to naw. Niger naw, if yu se yu de go Niger, Niger, di wan dɛn we dɔn go de, sɔm man dɔn pas 4 mɔnt we de na Niger, te naw dɛn nɔ ebul go de. So ɔl naw di man dɛn we de ya bak, wi de pan di rɔn rɔn, man de damej, man de day prɔpa na dɛn kɔntri ya. Way di gɔvmɛnt nɔ de sidɔm dɛn tink se, e, Algeria, Tunisia, dɛn eria de na denja eria dɛn de, mek dɛn ebul gɛt ɛmbasi na dɛn say dɛn ya fɔ protɛkt dɛn sitizin dɛn. Yu nɔ tink bɔt na de, na usay dɛn de gɛt intrɛst, so dɛn de gɛt mɔni, na de dɛn de mek ɛmbasi dɛn. Way dɛn say de, di sitizin de sɔfa a lot, bay Buria, Sengbe Pierre, man de sɔfa a lot na dɛn kɔntri ya. A fil yu pen. A fil yu pen. Bikɔs nɔmali fɔ ɛstablish ɛmbasi, nɔto da kayn izi tin nɔmɔ. I gɛt fɔ tek a lot. Bɔt egen, una kɔntinyu fɔ de apil. Wisɛf go kɔntinyu fɔ apil fɔ una. Lɛ wi si wetin di gɔvmɛnt kin du. Bikɔs at the same time, we dɛn de ɛstablish ɛmbasi sɔm say, yu gɛt fɔ tink ɔf ɔmɔs pipul de kam insay di kɔntri frɔm da say, ɔmɔs pipul de go, ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Bɔt wi go kɔntinyu fɔ apil fɔ una, ya. A jɛn yu kɔnsan. As a de tɛl yu so, mi brɔda, yu de yɛri di bakgrɔn sɛf. Na di say usay wi ledɔm, wi kam ayd di kol, ɛn naw rayt naw na kol tɛm dis wan. Wi de rɔn afta una, di say una de go slip kol. Na so man de sik ɛn day. Bikɔs we yu go na di ɛmbasi, na di IOM ɔfis, dɛn de tɛl yu se Salone ɛmbasi, na Salone fɔrin minista, na in gɛt prɔblɛm. Dɛn de kɔl dɛn, bɔt dɛn nɔ de rispɔnd to dɛn. Ɔlwez na dɛn de tɛl una. As yu go se Sierra Leone, dɛn se Sierra Leone prɔblɛm. Di ɛmbasi, fɔrin ɛmbasi gɛt prɔblɛm. Dɛn de kɔl dɛn, bɔt dɛn nɔ de rispɔnd to dɛn na ya. Dis na di prɔblɛm dis we wi gɛt na Nigeria. Bɔku man dɛn wan ritɔn, bɔt aw fɔ ritɔn? Duya, mi brɔda, wi de ɛp una, mek una kɔntinyu fɔ tɔk to di gɔvmɛnt, mek dɛn si rizin. Man dɛn de sɔfa a lot na dis kɔntri. Man dɛn dɔn taya. Duya, wi de beg. Oke, tɛnk yu. Yeah, wi go du dat. A go bak to di ishu we wi de ɔn tide. A de tek few more calls fɔ lɛ wi wrap up di program. Ɛn yeah, few more calls. Few more calls. Pliz, di birthday gift dɛn stil de ɔn. Dɛn stil de ɔn. If yu nɔ ebul fɔ kɔntribyut yet, yu stil gɛt chans fɔ kɔntribyut. Yeah, as wi gɛt, wi de ɛkstɛnd am te di 6th of January. Ɛn nɔ fɔgɛt se di 24th na mi yon birthday as well dis mɔnt, ɛn di 6th of January na Bai Bureh in birthday. Ɛn wi gladi fɔ tɛl una se di 300,000 we wi bin gi awt di de fɔ wi birthday, wi dɔn ebul fɔ gi to ɛvribɔdi ɛksɛpt wan we nɔ bin ebul fɔ pik in kɔl tide. Bɔt wi dɔn ebul fɔ gi ɛvribɔdi Initially, wi bin se wi de gi to fo pipul dɛn, bɔt wi ɛnd ɔp fɔ gi to siks pipul dɛn. Yeah, on that particular day, 300,000. And interestingly, wi very much api bikɔs plɛnti pipul appreciate am ɛn se dat dɔn mek dɛn fil oke fɔ dis ɔlide, fɔ dɛn famili, fɔ lɛ dɛn ebul fɔ gɛt tin dɛn fɔ it. Ɛn wi very much api fɔ da wan de. Yu no, wi ɔlwez want fɔ si pipul dɛn de smayl, yeah, nɔto pan bad. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yes, mi brɔda. Good evening. How are you, Sengbe Pierre? Wi de tray. Aw yusɛf? Good, good. Dis na Elijah, I de kɔl frɔm Virginia. Okay, go ahead, please. Yeah, dis man, nɔto frɛnli, nɔto frɛnli kam i kam na da ples de. I mean, Joe Biden bin dɔn de tɔk bɔt dis man sɔm mɔnt bak. I dɔn de tɔk bɔt Maada Bio administration, aw i de abuse human rights. So i jɔs bi se nɔmɔ dɛn pipul dɛn ya, lɛk, dɛn jɔs ful ɔf fek layf. Dɛn jɔs ful ɔf fek layf. Lɛk ɛnitin, dɛn jɔs want mek dɛn hype dɛn lɛk se na go dɛn go, ivin do na lay, dɛn want nɔmɔ mek dɛn go de hype tins. Bɔt di trut na in de las. Di trut ɔlwez na in de las. So di kwɛstyɔn bɔt dɛn tu pipul dɛn, mi brɔda, Maada Bio administration ɛn Ernest Bai Koroma administration, i we difrɛn. Dis man, ivin pikin, i no se dis man in gɔvmɛnt i premature. Bɔt no layf nɔ de, nɔbɔdi nɔ de na dis wɔl. Ivin kres man, i mɔs gɛt pipul dɛn we et yu. Ɛni kɔmpitishɔn so fa, i mɔs gɛt pipul dɛn we de agens yu, sɔm dɛn we de sɔpɔt yu. Bɔt if yu bi di lɔki wina, embrace ɛvribɔdi. Embrace ɛvribɔdi. Yu nɔ go kam bigin se, "Nɔ, dɛn wan nɔ vot fɔ mi, dɛn wan dɛn vot fɔ mi." Na childish tin dan de. Ivin pikin we dɛn bɔn sɛf, i nɔ go biev so. Na dɛn nɔ nia sɛf. Dɛn tu gɔvmɛnt de. Luk wetin de apin to tide ba. Da vidio we dis una program we una mek dɛn dez ya, we una sho Wataki. Mi brɔda, mi a discourage, bro. Tri kɔntena, tu ɔ tri kɔntena sɛf, a nɔ no, tu ɔ tri kɔntena fɔ di ɛntaya kɔntri. Na dɛn tu tin dɛn de kam na di Wataki. Dat de sho se Salon de pan shutdown. Salon de pan bikɔm a failed state. So yu nɔ go kɔmpia dɛn tu gɔvmɛnt dɛn ya. Dɛn fa we difrɛn. Ernest Koroma in gɔvmɛnt, i bin so kɔrɔpt. Dɛn kɔrɔpt bin, but there's a difference between dɛn tu pipul dɛn. Dis tin na fel i fel, bin bin. Na fel i fel. So na dat nɔmɔ a gɛt fɔ se, brɔda. Okay, thank you. A de tek fayv mɔ kɔl. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Aw yu du, sa, bra? Wiyad. Yɛs, sa. Wi de tray, sa. Yusɛf, sa? I nɔ bad o. Aw di sɛlibreshɔn? Di sɛlibreshɔn, una dɔn tray, bɔt wi stil de wet fɔ mɔ fɔ lɛ wi gɛt sɛlibreshɔn. A no, a no. A no, eh. May God, happy birthday in advance again to you. Thank you. Yeah, ɛn lɛk we sista Admin nɔmɔ bin tɛl yu, a nɔ no, yu no, dis na day ɛn slip, dis kwɛstyɔn ya we una kam ɔp wit tide. Na day ɛn slip, lɛk we dɛn pɔsin dɛn se i de slip. Ɛn da wan de dɛn se i dɔn day, i nɔ gɛt fɔ si egen. Maada Bio, in ɛn Ernest Koroma, ɛn lɛk sɛf di Somalia wa we dɛn dɔn fɛt pas 20 ia, dɛn oke pas Maada Bio in gɔvmɛnt. Yu no? Bɔt di wɔnin we di prɛsidɛnt ɔf Amɛrika go gi am, i fayn lɛ i wok ɔn am. Maada Bio, in advays nɔ machɔ, in sɛkritri nɔ machɔ, yu no, bikɔs if dɛn ɔl machɔ, dɛn kin rayt fɔ am gud stetmɛnt dɛn, ɔ in advayza kin de gi am gud advays. Bɔt trɔs mi, brɔda, Ernest Koroma in gɔvmɛnt, ya, kɔrɔpshɔn de, bɔt alhamdulillah, di pipul dɛn nɔ bin de grɔmbul. Lɛk wi we de awtsayd de, di prɛshɔ naw ɛn bifo, i fa difrɛn. So, na day ɛn slip. Mi, na mi yon ansa da wan de, day ɛn slip. Thank you very much. You know? Thank you too, bra. Yu no, pan ɔl di waka dɛn we dɛn tu prɛsidɛnt ya dɔn waka, na onli wan pɔsin dɔn apia tu tɛm na White House ɛn dɔn si Biden ɛn dɔn si Obama. Onli wan gren pɔsin we na presidential adviser ɛn spokesperson, wan gren pɔsin. Na in dɔn si, i dɔn waka wit di tu prɛsidɛnt dɛn fɔ go na White House, Ɛn i dɔn mit wit ɔl tu di prɛsidɛnt dɛn. So a de wɔnda if i go rili, rili advays Caretaker Bio vɛri wɛl. Ɛn di onli pɔsin we dɔn apia tways, na in na Alpha Khan. Alpha Khan go wit Ernest Bai Koroma na White House. Alpha Khan go wit Maada Bio na White House. Alpha Khan witnɛs ɔl tu di ivɛnt dɛn ɔ di mitin dɛn. So wi nɔ no us rol we Alpha Khan go ple fɔ ɛp Maada Bio. Wi rili nɔ no. If yu wach di pikchɔ dɛn, Ernest Bai Koroma, ɔl ɔf in pikchɔ dɛn, aw yu kɔl am? Oke, lɛ a tek una insay wan pej kwik. Wetin? Papa Salone. Lɛ a tek una na Papa Salone kwik ɛn sho una ɛgzaktli wetin a de tray fɔ tɔk. A op se a ebul fɔ kech am kwik kwik. Lɛ a jɔs wach ya kwik. Lɛ a si sɔntin. Lɛ a jɔs wach kwik ɛn si sɔntin, pliz. A nid fɔ sho una sɔntin, pliz. Lɛ a jɔs si. Tan, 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 tan. Oke, insay ya. Nop, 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 no. Oke, so lɛ a go insay Papa Salone kwik ɛn si sɔntin. Oke. A wan sho una sɔntin. Lɛ una no ɛgzaktli wetin a de tray fɔ se. Where are you? Papa Salone a de fɛn? No. Wetin a de fɛn sɛf? Di pej we a de fɛn. Salone sɔntin. O, Prime. Oke, a dɔn si am. Nɔto Papa Salone, Prime Salone. Prime Salone. Lɛ a jɔs gɛt to dis tin kwik. I dɔn post bɔku, so lɛ a go de tek dis while a de sach. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello? Hello? Okay. We missed that call. Yes, I've seen it. A dɔn si am. Oke. Oke. A dɔn si am. So lɛ a gɛt una dis foto, lɛ i go ɔp ɛn lɛ una si sɔntin. Lɛ una no ɛgzaktli wetin a de tray fɔ tɔk. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello. Yes, how are you? How are you? I'm okay. Yusɛf? I'm fine. A de kɔl frɔm Dubai. Okay, please go ahead. Yeah. Well, towards the program title, di program fayn, bɔt wetin mi wan apil fɔ de ya, a go want fɔ mek yu ebul pas di mɛsej fɔ dɛn wi sista dɛn we de sɔfa na Lebanon. Wi de rili de risiv so mɛni vidio dɛn ɔn da say de. So a go want fɔ lɛ wi lɛf dɛn isyu dɛn ya fɔs ɔntil anɔda de. Wi jɔs wan fokɔs ɔn dis isyu. Wi go lɛf am fɔ blu maynd, dɛn wi tɔk bɔt am, pliz. Oke, sa. Oke, no prɔblɛm. Bɔt sins yu dɔn kɔl, go ahead ɛn mek yu pɔynt stil. Wɛl, fɔ mi, lɛ wi jɔs pre fɔ mek Gɔd gi wi gud lida. Lɛ Gɔd mek dis ilɛkshɔn, lɛ i bi pisful fɔ wi pipul dɛn we de de. Bikɔs ɛvribɔdi go gɛt sɛns naw, dɔn si wetin de go ɔn, dɔn si wetin dɔn pas. Ɔlman go ebul no naw. Udat gɛt sɛns we ebul fɔ vot go ebul tɛl in pɔsin se uswan na di gud tin, uswan na di bad tin. Bikɔs we i wach di tu say, i go no se da wan de na advays, da wan de na prez. So, lɛk, di rizɔlt is very clear to da say de. So na mi yon tek da wan de. Okay, thank you. Yeah. All right. So a tink a de kam sho una dis tin naw. Lɛ una si sɔntin. Oke, dis na di pikchɔ we a de tɛl yu bɔt. Ɛn dis na di pikchɔ ɔf Maada Bio. Oke? Ɛn if yu wach, we yu kɔmɔt frɔm dis pat, yɛ, dis pat, yu bigin kɔnt wan, di ɛds, wan, tu, tri. Nɔmba 4 na Alpha Khan, na in tinap de. Nɔmba 4 we de kam dis pat. If yu wach, wan, tu, tri, nɔmba 4. Dis wan, Alpha Khan, oke? Dɛn if yu tek to di ɔda pikchɔ, yɛ, lɛ wi si Alpha Khan, di nɛks pikchɔ, Ernest Bai Koroma. If yu tek wan, nɔmba 2, na Alpha Khan, rayt bifo yu mit Ernest Bai Koroma ɛn Obama. Ɔlrayt? Ɛn dɛn yu gɛt Ernest, Obama, Kaifala Marah ɛn Samura Kamara. So na dɛn dis. So Alpha Khan na di onli gɔvmɛnt pɔsin we fɔ tu tɛm dɔn muv wit prɛsidɛnt go na White House fɔ go si Amɛrika ɔ US prɛsidɛnt. Tu tɛm. Tu tɛm. So a de op ɛn pre se Alpha Khan ɔ Maada Bio go ebul fɔ lisin to Alpha Khan, ɔ Alpha Khan go ebul fɔ yuz in wizdɔm fɔ advays Maada Bio ɔn tin dɛn we go gud fɔ di kɔntri. Wi jɔs op se i go apin da we de. But notwithstanding that, fɔ naw, Alpha Khan, a rili de pre bikɔs ɛnitin apin insay wi kɔntri, na wi kɔntri. So a rili, rili de op ɛn pre se Alpha Khan go ebul fɔ gɛt da sabi de fɔ advays Maada Bio, bikɔs a de ripit di pikchɔ egen. Dis na di wan wit EBK. Lɛ wi wach egen di wan wit Maada Bio. Na di onli pɔsin dis we apia na di tu foto dɛn. Di onli pɔsin. Ɛn wit di sem tinap stayl, we dɛn kin se posture. Di sem tinap stayl. Si am? Oke, Ernest in yon, i kɛr in fut biɛn smɔl. Maada Bio in yon, i blɔf. Yɛ, so na di onli pɔsin dis. Wɛl, interestingly, in di pikchɔ wit Maada Bio, Biden nɔ apia de. Ɛn i gɛt ɔda pipul dɛn we na in apia. Whilst di wan wit Ernest Bai Koroma, yu no, Obama alaw Ernest in entourage fɔ snap wit am. Bɔt Biden nɔ alaw Maada Bio in yon entourage fɔ snap wit am. Instead, na ɔda pipul dɛn kam in ɛn snap snap wit am. So dis na anɔda difrɛns egen. Yu no, Biden nɔ snap wit Maada in entourage, whilst Barack snap wit Ernest in entourage. So dis egen speaks volume. Sɔm pipul go se i nɔ min ɛnitin, bɔt nɔ, i gɛt smɔl minin. Yɛ, it depends on wetin dɛn go diskɔs, di apinɛs, di jɔy ɔf wetin dɛn diskɔs, na in mek di pɔsin go gɛt inɔf tɛm fɔ tinap ɛn snap wit ɔl ɔf yu entourage. Ɛn dɛn pikchɔ na remarkable pikchɔ dɛn we pipul go want fɔ ɔlwez de tink ɔf, go ɔlwez want fɔ de gɛt, yu no. So a tink na di tin dɛn dis we a jɔs dɔn pik ɔp egen. A de tek tri mɔ kɔl ɛn dɛn a wrap ɔp di program fɔ tide. A bin jɔs want fɔ sho una dis ɔda tin egen. Lɛ yu ebul fɔ gɛt anɔda pat ɔf dis, yu no, ol tin. A de tek tri mɔ kɔl frɔm yu. Tri, jɔs tri mɔ kɔl. Di program na We Yard on YouTube and on Facebook. Three more calls before I wrap up the program. Three more calls. Wetin yu tink bɔt di mitin we Ernest ɛn Maada Bio ol na di sem White House? Three more calls. In the next 1 minute, if a nɔ ebul fɔ gɛt ɛni mɔ kɔl, dɛn a tink se a nid fɔ shut down and get a rest. A jɔyn yu egen insay di program tumara, Kores, yu no, fɔ lɛ wi diskɔs ishu dɛn. The Afri-Caribbean Festival is coming to Freetown, Sierra Leone from December 28th to January 2nd, 2023. Air Senegal has a special flight bringing the diaspora and international festival goers to this 6 days event. With music, culture, food, arts, heritage, and memorable moments at home in the motherland. If yu nɔ de rich na tɔŋ dis ɔlide, nɔ wɔri. If you're not traveling to Freetown for the holidays, don't worry. We've got you covered. Stream on Atlantic and enjoy arts, culture, music, heritage, and more. Relax, join, and enjoy the Afri-Caribbean Festival on Atlantic. Watch live and on demand from Freetown, Sierra Leone for prices starting at 10 US dollars. Scan the QR codes. Get your online event tickets now. The Afri-Caribbean Festival is promoting diaspora and local business connections as part of the festival. Diaspora and local businesses can also advertise their services and products for sale on Atlantic Network, as the festival events are streaming or later as video on demand. Dis na nyu tɛknɔlɔji we Atlantic Network de yuz fɔ strim di fɛstival. So, business entrepreneurs, contact atlanticmediatech@gmail.com. Scan the QR codes or go to streamatlantic.com, atlanticmediatech.com or arevea.com. That's arevea.com. Contact atlanticmediatech@gmail.com. Kam lɛ wi fri ɔp, fri ɔp. Ɔrayt, wan mɔ tɛm, dis na di program We Yard on YouTube and on Facebook. A want fɔ tɛl yu tɛnki bikɔs a tink wi dɔn kam to di ɛnd ɔf di program naw. A want fɔ tɛl yu tɛnki fɔ yu tek yu tɛm fɔ Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dɛdiket dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, We Yard. Yeah. Mano Crack on the beat. 91 Big Boy Pikin. H double tap, see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team is. Hallelujah. Come on now. Ɔrayt, a want fɔ se sɔri fɔ di sawnd. Wɛl, na so wi de du di kɔtin dɔŋ ɔf di program fɔ tide. A want fɔ apreshiet una ɔl fɔ yu we dɔn kam, dɔn layk, dɔn kɔmɛnt, dɔn shia, ɛn dɔn sɔbskrayb. Fɔ yu we nɔ sɔbskrayb yet, pliz kɔnsida fɔ du so as wi gɛt to chalenj stil fɔ rich 100,000 fɔ di ɛnd ɔf dis Disɛmba. Ɛn nɔ fɔgɛt wi chalenj fɔ rich 5,000. If yu want fɔ sɔpɔt di chanɛl fɔ gro, wi dɔn gɛt 1,600. Ɛn wi dɔn gɛt 1,600. Ɛn pliz, wi gɛt mɔ chans fɔ gro. Pliz sɔpɔt wi. Yu kin sɛn am tru MoneyGram, Western Union, Ria Transfer, ɔ whatever to Amina Bangura na United States of America. Ɔ yu kin du PayPal, sach fɔ Samak Roma. Ɔ yu kin as wɛl chɛk na di diskripshɔn bɔks, yu go si Cash App ɔ Zelle nɔmba we yu kin ebul fɔ sɛn yu sɔpɔt. Mɛmba se dis na fɔ sɔpɔt wi, yu no, fɔ di chanɛl ɛn di individyual as wɛl, Sembe PM Bai Bureh, oke? Wi want fɔ tɛl una tɛnki, tɛnki fɔ una tek una tɛm fɔ jɔyn wi. Mi nem na Sembe PM wan mɔ tɛm. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl We Yard. Until then, jɔyn wi tumara insay di program Cold Rest na Mɔnin. I'm out. Happy birthday in advance to misɛf as a de sɛlibret the 24th of December. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dɛdiket dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, We Yard. Yeah. Mano Crack on the beat. 91 Big Boy Pikin. H double tap, see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team is. Hallelujah. Come on now. We Yard organization. de pa tribalism. Dɛn nɔ de miks pa pɔlitiks, yeah. Dɛn nɔ de pa no tribalism. Dis na wi yad, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na wi yad, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Oza, wi nɔ de pa kapu kapu, wi yad nɔ miks pa gbamu gbamu. Wi nɔ de pa kapu kapu, wi yad nɔ miks pa gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi yon. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi yon. Wi Yad Organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yad Organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pa pɔlitiks. Dɛn nɔ de pa tribalism. Dɛn nɔ de miks pa pɔlitiks, yeah. Dɛn nɔ de pa no tribalism. Big rɛspɛkt to di wan dɛn we mek wi yad tinap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Kablay from the north, and to you, Shenge Pierre from the south. And mi, Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Kablay from the north. Yu de sɛlibret yu batde January. Happy birthday in advance to you, Shenge Pierre from the south. Yu de sɛlibret yu batde December. Dis ɔganayzeshɔn de 3 years, December 2022. Wi de tɛl wi mɛmba dɛn ɔl ova di wɔl, tɛnk yu. Wi Yad. Wi Yad Organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yad Organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pa pɔlitiks. Dɛn nɔ de pa tribalism. Dɛn nɔ de miks pa pɔlitiks.